bangin. Uy, sino yun? Uy, sino yun? May nahulog dun. Sino yung nahulog? Lako. Tali agak tali ini. Dah. Oh my god. Ah. Ikom sir neta ino tentay nga kwa. One down. Tali pa, may sapay tali. Kita may pag nandiyan ini bus prank pa. Wala, U-turn lang yan. Agyutan lang. Wala disan, U-turn kayo. Ayun na yun. Sumurot ka ba ito? Sige. Tay. Isa. Dua, talo. Oh. Dua. Dito pa side. Sa tanto yung pakasta. Dito pa. Tama ya atras pag yung motor dito ni. Dito. Nalalaka. Gray dito sir. Oh, ta. Tayo na yung mabalin. Oh, gray lang. Neutral mo. May kape dito ni may alis pa. Tada pagkondat to ni pagbilon tayo to. Sige, Ibante pa lang. Yabante or Ibante dyan na ni. O atras. Berat dati tali. Gray dito lipay. Gray. Oh dito palikod dyan sir. Dito ni. 1, 2, 3. Ayun. Gede. Kita. Kayak ko tayo dalig. Dahil pakastamon. Up, garay. Ay, bagkamuntat. Ayun. Okay. na.